Haini hai phung kaham. Tini khe aswk jotono phung kaham. Bahai tongbai lukurok ni ophuru to chwng kaham khe thui maliya. Horo maibo ma chalai liya. Tabuk kosto mosto chwng thanglai tongo. Hai phano bo jora sogwi mano saimaya, kintu tini chwng sapung himlainani moto phan kwrwi kha miya phuru hor o belai energy omo khai khibijak kha. Omoni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song kisa suri laidi. Last miya phuru hor adang madang hotel bara kubuni dopha chini local o to belai khe hamjakmung rwkha, lukurokni chubachu bai kuno problem wngliya. Phiya ba yang phaikha hinkhe oro pura kubuni dopharokni bosongrok mano. Kok ekregwi jotono swngo oroni borokrok tangwi thanglai, tangwi thanglai hinwi. Horo bo miya phuru naichomjakha chini dara. Horo miya phuru nwng naichomjakmano sai khna di. Chwng himlai phai tongmani no, hingke chwngno twi kharok phaikha borok. Borok ungklogo kwlai tongrwkha. Bilko bo. Chwng uklogo borok kwnwi ungklogo kwlai tongrwkha, hingke chwng pal pal phai phaikha, hingke borok ungklogo kwlai tongrwkha, threatening bo rwjak kha. Borok cheklai guta chwngno, cheklai go. Hingke saimiya sini oro Tripura rok je kebo rohorwi omo hai khe cheklai rw. Belai sasti wngkha hingke. Biyang thangnai tamo wngnai. Tarpore thuthai malai liya hingke thuthai hor buthungo buini jaga o. Tei phano manage khainai chini MDC saheb song tongo, borok manage khaima bisingtwi belai huge amount of hotel bara bo najak kha miya o, hingke tabuk haino hai kisa agok lainai 9ta 10ta jora chwng, tei bwswk tongkho 9ta, 9:30 jora satung tungya sak bwswk jora agok laiman, kisa agok lai hinwi agok laimani. Hambai jotono, surimung tongnai jotono no. Chwng komung tongnai, chwng update rwnai. Tei chini uklogo tei chini dol rokno tei kisa jora chwng naising laiano. Hambai.